As you know, I lost $4,000 when I tried to start a business in Malaysia. It was really, really tough situation. どうなってんだこれ。こっちは入んねえわ。なんだこれ。なんで？待たせると、あ、なんか日本クオリティって言ってるけど結局待たせるんだみたいな。ちょっとリスクがやっぱ高い。まあまあ終わったことはしょうがないんで。日本の美の基準っていうのが東南アジアでも通用するんだっていうのが分かれば、まあ、よりこう展開はしていく可能性あるかなと。お待たせしてしまって、すみません、ちょっとお待ちさせてしまって、すみません、待たせてしまって申し訳ないです。そう、オペレーションが、まあ、あまりこう好ましい状況ではなかったかなっていう不安を持たせたくないんで。怖い。ちょっとリスクがやっぱ高い。めっちゃいい感じ。 Sorry? La perfecto. Perfecto ね。 Oh, OK. Thank you so much. めっちゃいい。 Good, good. Thank you. OK. よし。 Thank you. Welcome. Okay, right?びっくり。セットしてんだ。そうなんですよ。いいね。気合入ってるね、気合。はい。Oh, you've changed a lot. I like it. You've dyed your hair? Yeah. Really? For this party? Oh, I like it. かわいい。もうめっちゃ完璧です。いい感じ？はい。頑張りましょう、今日は。11時から式典になるんですけれども、ロナンドさんにお願いしたのは、はい、スピーチ、はいはい、でこの中に今日入れる人はインフルエンサーのみのみ、はい、有名人以外は入れない。なので他の方はそれを眺めていると、はい、プラスローランドスペシャルバウチャーを用意しておりました。なんすか、なんすか。これがインスタフォローしてくれたら1枚で、インスタをシェアしてくれたら2枚、グーグルレビューしてくれたら3枚引けると。なるほど。インフルエンサーで30名、はい、一般のお客様で50名ぐらいなので。あ、結構来ますね。ここに80人ぐらいが集まる。お、そんな来るんだ。でそれがまあ2回繰り返されるので、はいはいはい、まあ、トータルで150名ぐらい。すごい集めましたね。で誰に1円も我々お支払いしてなくて、はい、ね、見たですよね、はい。インフルエンサーが入ってきます。入ってきます。そうすると Hi, good morning. Good morning. So can you please go straight? Hi, good morning, sir. Good morning. So the first step is they will do face analyzation in this room. Oh, what is it exactly? Can you explain to me? They will analyze your face, check if what's kind, what is your problem, your concern. So they will explain and show you. I think you. I don't have any problem at all. Oh, so you're perfect. So, but, yeah, they can... めんどくさいお客さんやっちゃった。で、これでまあやると。で、これ体験してもらう。インフルエンサーの方にはこれを配る。Gray hair. Gray hair. Does it work? Yes, it works, of course. Because yeah, very good. It's a type of hair also. Mm-hmm. I'm really complicated. It's fine. Because we are ready. How about July 20th? Okay. Can I have your full name, sir? Mr. Roland. Okay. Super handsome boy. Mm. Sure. で、最後にここでローランドさんといただいて、最後に写真を写真撮って、うん、ここにローランドさん座っていくか立っていくか、うんうん、立って座りの方がいいのかな。でも桜入れるんだったらどっちだろう。まあでも立っ外か、はい、ここ、はい、ここでもここさ意外に距離がないんだよね。そうですね。まあまあ一回撮ってみよう。こんな感じでは撮れます。あー、こっちの方がいいね。全然こっちの方がこっちの方がいい気がするわ。ここで撮るか。もうここで来てもらって、はい、ここでお別れが一番いいかもしれない。ありがとうございます。うん、それで行かせていただきたいです。それで行きましょう。
客足見てみましょうよ、客足、はい、減ってないなんか秋ミニマリズム好きだけど、お客様ミニマリズムは好きじゃないから。すごい、もう誰もいない、もう完全にもぬけの殻だ。まあ保証金云々入れると大体6000万ぐらい。それがパーになるんですね。損切りしたらもう確定しますよ、損切りさんから。ただいまより美容医療エステローランドビューティーラウンジマレーシア第1号店の開会式典を開催いたします。I'm Roland. We are opening our BL from now on, and we offer high quality beauty treatment for you guys, and our quality is the best in the world, I swear. I guarantee, 100%, I promise you. As you know, I lost $4,000when I tried to start a business in Malaysia, it was really, really tough situation. I love this country, and doing business here is what I love and my passion. So I'm very happy to start this business with this kind of special staff. I'm really proud of you guys. And I have to say thank you for Patrick, my friend. And of course, you guys,Please enjoy this party. Let's have a good time. Thank you. Then, Mr. Roland, please come in front. Okay. じゃあ皆さんもどうぞとご一緒に。皆さんもぜひどうぞとご一緒に。3, 2, 1, どうぞ。Okay, I'll help you. Okay, thank you very much. Thank you very much. お待たせしてしまって、すみません、ちょっとお待ちさせてしまって、すみません、待たせてしまって申し訳ないです。例えば僕が話した人だと650万人ぐらいなんかフォロワーがいるような人。TikToker は割と結構その辺で待たされたりとかして、We say little words.吉本興業のマレーシアで担当します金城と申します。ありがとうございます。この度おめでとうございます。ありがとうございます。はい、で、はい、黒とゴールドが好きということで。はいはい、こちらのマネキレコというチャイニーズ の風習でやっぱ猫と、うん、あと招くという、これでリッチになります、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ここのラックスのデザインをもともとやってた。 You did it? Yes, yes. Nice to meet you. Nice to meet you. It's my pleasure. You must be a lucky woman, huh? I'm very lucky already. just kidding. I love this design. I love industrial vibes. And this atmosphere is like literally my type. Yeah. Thank you. I have seen Queen. Your house design. Really? From the The whole Miller, yeah, and then white and black. Yes. It's very you. Uh-huh. Full of character. Mm-hmm. You want to come to my house? Oh, I would love to. Really? Yeah. Welcome anytime. Yeah, yeah. Thank you mm-hmm. for invitations. These are all your fans. I know, I can imagine that. A lot of your fans. Through YouTube channel or no, something? YouTube, yeah. Like basically all. Really? Yeah. From here. Are you single? Yes. I am. Yes. I am single for you. Really? This is my book. Yeah. Can I grab your number? Anything you want to say to Malaysia fans? I can't explain how much I love you guys. And first time I see you is on YouTube, your documentary. Thank that's you. Why, that's why I feel like you are a legend, mm-hmm. and also you are a Japan icon. That's why I very yeah, yeah. I very respect you, and finally get to meet you, I'm so touched.
Yeah, you must be a lucky guy, huh? Yes, I'm very lucky. Thank you so much. Okay, you guy, you should come to my beauty clinic.終わった？はい、ご写真。あ、じゃあぜひぜひ。せっかくなんで、あのロゴの前で写真を。はい。どこにします？こっちの方が楽かもしれないけどな。ね、こっちにしちゃおうかな。ちょっとごちゃごちゃはしてますけど、ロゴの前で、ちょっとここ使っていいですか？3番の方ご案内してて、まだ1番と2番の方が体験されてる。そう、15分かかるからこれ結構ね。Yeah, it's incredible. Let me check your account. My account. Do you have the phone? Yeah. I'm really curious about. Oh, sure. No, I mean I don't doubt you. I don't doubt you. I trust you, but I'm really curious about you. Your account. No. Let me see. Oh wow. すごいすごい。天才だ。天才。You must be a genius. I guess so. But I've been busy also. Yeah. Busy? Yeah, with school. Oh, as a student? Yes. How old are you? 22. 22? Mm. Really? Yes. Small world. I was 22. Just kidding. Thank you. あの、彼も体験させてあげてもいいですか？もちろん、あの、彼今、番号待ちなんです。はい。15. You don't have to be lying, you know, your server. Oh, sorry. Yeah. Oh, no, it's okay, I can wait. No worries. 確かに、それは知って。面白いですね。600万人フォロワー。言えばよかったのに、私あの40万人だから。恥ずかしすぎて俺 TikTok やってって言えなかった。どうやってそのインフルエンサーたちと仲良くなったんですか？なんか現地の人のことを知るためにやっぱり現地の方と関わらないといけないと思って、あのここにずっと住んでる子とかがいて、その子とかにパーティーとか、なんかみんなで飲みに行くんだけど一緒に来ないとか誘ってもらって、行くって言ってそこに行って、最終的にこんだけなんか輪が広がった。さっき来てたミリオンとか行ってるあの男の子のインフルエンサーとかはもうよくあのマーケティングのアドバイスとかを WhatsApp とかにしてくれて、本当に皆さんご好意でもうよくしてくれてる。すみません、ちょっとお待ちさせてしまって、日本の、ありがとうございます。まあまあ、でも男も美容大事ですからね。日差し強いし、日焼け止め塗ってますか？日焼け止めは塗ってない。塗らないとダメですよ。塗ってますか？塗ってる塗ってる。マレーシアで2トップぐらいの日焼けの日焼けマレーシア嫌いになりかけてたんですけど、2人になっても今マレーシアやっと好きになりましたよ。すごいです。はい、ありがとうございます。いや、こちらこそ。すみません、ちょっとお待たせしてしまって。ありがとうございます。これ自分の YouTube の上げてもいいんですか？上げてくれるんですか？請求書の送付先だけ。嘘なんだけどね。本当こういう意地悪すぐ言っちゃうのよ。おめでとうございます。またわざわざありがとう。すみません、待たせてしまって申し訳ないです。そう、オペレーションが、あの、ありがとうございます。またどういう段取りになってるんですか？入ってる人はみんな撮影して終わって写真、正直言うとマジで分かんない。俺がここでなんとか場をつないで待ち時間を、だから先に写真撮ってる方もいますし、結構思ったよりこうトリートメントをしっかりやってくださってるんで。あ、なるほど。今ちょっと反省会ちょっとしようかな。みんなこう、まあ、あの僕結構その、まあ、インフルエンサーとか集めてのイベントを、まあ、結構やってる経験があって、で、まあ、その段取りとか、まあ、日本のやり方とマレーシアのやり方は、まあ、多少違いはあると思うんですけど、
まあ、今回段取りがいいか悪いかというと、まあ、あまりスムーズじゃなかったなっていうところで、まあ、一番何が、怖いかっていうと、マレーシアの国民性がわからないけど、日本の国民性だってやっぱりインフルエンサーが、何かのサービスを受けます、で結構待たされましたみたいなパターンだと、割とあの良くない評判を素直に書いたりするのが日本のインフルエンサー市場だったりとかして、もちろん全員で来てくれてるっていうのも含めて、お金払ってたらポジティブなこと書いてくれる部分もあると、あると思うんですけど、まあ、今回結構無償で来てくださって、であの待たすっていうのはちょっとリスクがやっぱ高い。例えば僕が話した人だと650万人ぐらいなんかフォロワーがいるような人、TikToker が割と結構その辺で待たされたりとかして、あの、まあ、あまり好ましい状況ではなかったかなっていう。後半あのリベンジできる機会あるじゃないですか。で例えばもうあの後ろの方で並んでる人を、まあ、途中ちょっとやってたんですけど、あの辺に呼んでもう接客しちゃって、まあ、世間話するみたいな感じでつなげば、よりちょっとなんか待たされてる感はなくなるじゃないですか。いかんせんちょっと待たせると、あなんか日本クオリティって言ってるけど結局待たせるんだみたいな不安を持たせたくないんで。あ、その方がいいのね。あ、なるほどね。いや、確かにそれはそうだ。